kita coba review ya. Ini buat terakhir, ini hari kelima teman-teman, hari kelima setelah dikupas dia masih oke banget nih, nggak lecet ya, masih utuh, masih wangi. Sorry tadi baru sempat kepikiran mau di video begini nih. Nah ini dia, masih renyah banget tuh, masih susah. Tuh, cobain ya. Masih renyah banget, enak banget, manis. Recommended, kita harus cari pohon induknya.